La soldadura por fricción es un proceso de unión en el que el calor se genera mediante fricción mecánica entre dos piezas en contacto. No se requiere material de aporte ni se funden los materiales, lo que reduce defectos como porosidad o grietas. En la soldadura por fricción rotativa, una pieza gira mientras la otra permanece fija, generando calor hasta que el material se vuelve plástico y se fusiona. Este método se usa ampliamente en aplicaciones industriales.